Karbi Anglong Territorial Social Security Association Thihek pen Kasa Bokajan LA Committee atumahin pen inut mumchaya khai ilitum Karbi lo Charlie ha songalong claim bang a court a phanuk pak pen kiteng khenga puthak pherang kya mai ke phapon Karbi Anglong hempi dipholong kedamtang thereponi phai krepiar ni kang sam por phai trokra chitim apor malom diphu lang okijor hi thialong alam kia puthak ningduk ningkipung chapaklang ponsi Pherangkya mai phapon lo bangso pherangkya mai ke phapon along katsa bokajan LAMI phu busoningti Financial Secretary Robinson Teron Administrative Secretary Anilson Rong pilapen katsa long claim rapet akorti atum chetong dunsi sodak pen pinrempon ni tum ma hin bagi pudum dang tung bang la le tum mithang long rialong tame tum mit kai ke tame tum chikom rom sikaduna pipon ma potam te letum da dipu along masi non labang so kotuna ke letum long klang lo atumi an kan sama ko latai itum public amuni lapu da kale itum song ke klama bang pu phan alang li phan si nupak pen chorwang lapu son si itum thek long lo la si labang so bang pu ki chor be ga mia bang pu phan patuwe por police tum law and order municipal ding ponlong lo pusi tum beta long lo sitame nili tum bang ke lapu son jer ke thap thot chopen ni tum ke ning sam se tum ka sa phang som pa ne sinili tum jasmene tum kinang ji bani tum justice kinang i kala lo ni tum alang ni phan immediately alang li phan bang ke nili tum ahin patame condemn lo Bokajan penanantirang Karbi Anglong lai